Mambu ngolo mena. E mambu ngolo mena. E vo ndio unu e professor kutulonga unu, katelenda kota ya programa unu. Mo twidi malu ma mu zulu, obe moko ma mu zulu. Kitezi bakisa ko mu diambu di katelenda kota ko. Mais yetu tufweti tuzaya vo internet mambu mayingi kala. Ah, Mfumu Mavuala. Kia i kiese, mais tuna i muntu katelenda kota mu programa ko, e mfumu zola vanga unu, e vovila mambu ma vata dieto. Katelenda kota ko. Ndeni yanteka vova bla, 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 vava, mais ka mako mono mvwidi funu. Mvwidi funu. Kakota, tuvanga programa zo katumokinanga. Telenda kota, kiteza ko ki diambu diteluta. Ki kikondele, ki diambu dio katelenda vanga ko. Matuvuni funu. Mo masele, mfumu zama, mbuta zama, leka, mangudi nkasi, tata nkento, we, tata lakala. Osi kilukamba, e mama unu mpila menanga, nani ndioyo? Mu diambu di ki yetu tuvova Lingala? Mu diambu di ki tuvovelanga Lingala? Mu diambu di ki Angola, mwana vata, mu vova na Lingala? E yetu mona tunanga na te wutu ku mavata mindele. Kwa Putu. Mu Lingala nswala te kwenda, kansi na luvova Kikongo kazeye ko. Mayi mambu tuna mau. Mfumu Mavuela, ngina vovi kwama. Mfumu Kanda. Amone, yetu wantu kumini, kilendi kala kaka ngina vovi kaka ko. Fweti mokina yeno, fweti vova yeno. Ok. E ka tuvanga ntangu, mu diambu ka nzula uma bakala mono mosi. E Mfumu Mavuila, Mavuila, nkumbu mbote una yau. Nkumbu mwa yau. E bokidisa wiza ukamba kani akundi aku, aleka aku, mpangi zaku, kwa Ngo Image TV diambu. Imwene pe ninga una yau. Ibokidisa, ana vo kaka wi, amona nkumbu ame ndombe. Bosi kubokidisa kwa yaya. Kamana kwa kende kwa nsoni. Eti kwaku ninga umakadila wo. Na muntu mwena, muntu lendi kwenda kalendi kwiza kavova, tumbokolesa. Ok, yeka tusa nkumbu aku. Baka ntangu, baka ntangu aku. Yandi mfumu vovele, vovele mvimba vo yetu, na vove kwaku, watu zoloko yandi puka vova. Diambu muntu tupekengele, katupekele mu bawa. Voilà. Elani. Etu Angola, ana si Angola, yetu, yenu. Zola kaka zaya kimosi diambu katevanga. Mais ka luzola kutukala ku bumosi. Mambu tevovele ka mambu mama. Ngina kwete bo, kutina. Mais zola zaya ki mambu saida tevova. Yeno mosi ka luna ngindu ko, luzola zaya ki mambu kaka mono moyo tevova. Lubakisi, eh? mu dimongisa no ke, meno nzolo kwamba mambu. Mu disongisa lunanga, mambu sakite vanga, mambu meto. Mais vova unanga, mu kutulanda unanga. Ni kina ki mambu, kavwata vova. Wau, tuku vutukila, vana kati. Wamona vo, ale moke ya ntangu ye, Kongo Image TV, babokelisa. Diambu ma tuzola bima yetu, diambu la kota. Ndinga yetu Kikongo ivutuka ku manima. Bakati muntu kukamba diambu dinkaka. Bakati. E luyalu lio kutuyala kuna vata. Tama, mambu kutu kazeye mo. Ni matondo mayo. Mama Nick, Mama Nick, Mama Nick, ke bakisa ke diambu la luvanga, diambu papa. Kota. Ibu nkamba kala te, mono kilendi vova wuna bo kutu kukari mu Lingala. Wunu mawu lukongi vova ya. Mama Nick, avo e papa kafweti kota. Mwene yo pile una. Yaka mvanga test. Mama Nick, kingila, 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 ibokela. Sak, Mama Nick, kompila Mama Nick. Ok. Mama Nick, c'est bon, ça c'est un. Bosi kumbona, bosi tumokele. Non, non, c'est-à-dire, ya appareil songilino, ya mpa. Ya appareil sumbidi ko, ya mpa, masika sumbidi yau, kansi, mu kwenda dodoli dodoli ngilanga, kita kubakisa ko. Mweni di kotele mu appareil yo nkento. Eh? Ngwa una. Eto ya matisa pio. E son kwa ngeye ina, kaka mono kwa, mono tompo kwa ngina. Oh, vila kena yeko. Wau toka ina mbote, son ina mbote. Mama, vingila fioti, eh? Vingila fioti. Ok. Vraiment, voilà, vraiment, voilà, dia matondo. Ki kiuma mono ndembi vanga. Mu kungwa una. Vraiment, voilà. Nge kia kiuvu kia. Mu kungwa una mambu devo. E Papa Mavuala, mu kungwa unanga mambu ite vova. Oh, Mfumu Mende Vemba. Dia matondo, wunu mu Kikongo tute vovela mu kasi. Unu wakati muntu vova mu inglês, na, unu maulu ka mu Kikongo tuvovela. Ana mono ze bakisa mu Kikongo, unu makulu mu Kikongo tukwendela ma. Umosi ka yo kulomba. Ana mono zola vova. Uya ningi tevanga, e unu. E unu, e lumbu 7, na ngonda itete, mvula 2021, e yayi ninga izole tevanga mu Image Kanela, kwa Image TV. E vo zola na mvimba ke mono nsilu ya kunendi vova diambu dio wanga tevanga, kota, wesi kuvana fulu, ne kuvova. Yute moni, mu mwana tunanga, e mfumu Sébastien kupesa. Ikeme, bosi pelo zai, mambu mengi kala. E temo tuna ya unu, mu diambu di kiti vova dina, yetu, ana vata Angola. Mu diambu di kiti vova dina. Ok. Tuvanga mpila nkaka. Tuvanga mpila nkaka. Kinya tete makasila. Manu te bakisa kuwa, ata nkala mu Kongo enanga, ata nkala te Kongo, te bakisa. Domingos Bunga. Ya matondo mu kala yetu na kati ka Ngoi Image TV. E ma tuzolele vovele unu, i mambu ma nge landa. A vata dietu, ndinga yetu, ka ikwenda diaka pilikila. Vata dietu, i ndinga yetu, ka ikwenda diaka dio pilikila. Wau nki diambu tulendi vanga, diambu vata diendi ku ntwala. Nki diambu tulendi vanga, mu diambu vata dietu, oh, mani vele kotele wale kumbokela. Tak. Na vese basi ya kupesa kota yaya, kota tuluvangi mambu, mu diambu tangu di, ya. Kengila tete yandi unanga i mambu ma mavulungu. E agora? Ah! Awa mvimba mbuta ama dimbote, mvimba tomona kota dimbote. Utu, awa mvimba tomona koti kiese mvimba ndiangalela. Nki diambu di lutemu diambu toma koti dimbote. Bon, e zau, yau yo yuma yo ikuna sumbu ingi ya lumbu. E técnica mpasi. E yina aparelho ya pa. I masika sumbidi yau. Ya tama. Ok. Mais wau, kila te wila mve mama olo mama mota menanga. Tuyangalele mu diambu, atu ayingi azolele kota zaya kima mu vovele kasi kutemonika ku, akudileka kwa. Akudileka kwa. Na muleka na mu diambu kazo ka, kama katu yatiki munu muntu, kama katu yatiki. Minutu, 50 minutu, kuinga kita, kutemonika ka. Internet mambu ina, a internet paka izola ngata zola vova diambu. Nani se, ha? Ifa tuboke diaka mani kwa kote diaka dia tukulanda. Zulu kaka mena. Maiva kite bwe. Oh, sulu mwange mutu mboka wole. Bon. Wau tumbakidi. Bon, wau twende mokini. Ibakidi tuwa, ok. Twende mokini tuwa, sidi wa. Ukungwa una? Ntoma bo gwanginanga. Nge kuntoma ngwa una, eh? Itoma gwangina. Ok. Mbuta muntu, Ayeto tama ka tuyatika programme. Kansi kwenda, kuluka, bwa, kota, bwa, kota, bwa. Ka bafwidi diambu. Ntangu tuna yau. Ntangu po yina kwandi, vanga mama mayingi ya ntangu seve. Tuzolo zaya mvimba wunu. E tema katutula mu diambu diki? Angola na vovanga Lingala. Ngeye una i muntu sonikanga mambu matadila ana Kongo. Yeto mpe tuzeye kwa Ngo Image TV, e mbuta Musa beza kupesa, kakusonika diambu, i makadila. E wantu mwena, i gana, i masa, Lingala dikumini mu top. Ki diambu tevanga nge ko mbuta eto? E bon, diambu dia ntete, e kuma ki e Lingala divovilwanga e ku Ngola? E Lingala ka ndinga Ngola ko. Kanana ko vo wenda kuna Palanca, wenda kuna Uíge, ye kuna zunga kieto kia Mbanza Kongo, wa vo ana au kulu vo nalobi, nalobi, nalobi. E yo ndinga ka ndinga Ngola ko. E yo ndinga, e ndinga ivovilwanga kwa nsi yo ibokele vo República Democrática ya Congo, tunanga vo pembeni tunanga, vo tuka mu ina, mu mvu yo yakala vo vita dia nene yasalama kwaku, e vita dia ana Angola ye Aputuki, e Putulukezo iza kutuyala. E yo nkindu ya ntete yatika muna mvula 1200, kuna zunga kia Uíge ye Mbanza Kongo. E ana vata avaikiza nkindu, mu diambu dia ginganesa e Putulukezo, mu kiaki gia nza, e nza ya Angola. Mu kia zunga kia Angola. E ina ntangu atu atina kuna Kongo. Ye ti muna mvula 1061, evo mase meto atoma dasuka, toma yanduka mvimba, toma simba tanzi, mu ginganesa e Putulukezo. E Putulukezo kayenda ko, mu ina nkindu atu ayingi akatuka kwa Angola, mafunda ye mafunda mia atu akatuka ku Angola, ayenda sosa luvuvamu e kuna Kongo Belezi. Kuna Belezi, ina ntangu libokila kuna Belezi, kwayenda vwandila. E ina ntangu vo tuka kuna Belezi, mu nwanisa yenanga e Putulukezo kavaika. Yani Putulukezo wiza vaika muna mvula 1065, muna ngonde ya 11. Muna lumbu ya 11, e Putulukezo tinini, utusisila nza. Wano kasisila nza, lutumona vo luvuvamu lwizidi, e awukulu aenda atina e kuna Kongo, avutuka ku Ngola, ye ana au. Wa kuna Kongo ayenda, wayenda longokila fu kia Kongo. Wayenda longokila e ndinga ya Kongo. Mwene wana wakota kwa Angola. Aiza gwaza kwa Angola utu. Ndinga zeto tuna zau vo Kikongo ye Putu. Putu ka ndinga yeto ko. Mais kansi ndinga ya mokino. Aya vovila muna Putu vo língua oficial. Ndinga ya mokino mu diambu tuvwidi makanda mayingi, kadi tugwazana, i tubakilanga Putu tudi kuna ntwala mu diambu tawazana. Wa wana iza kwaku kazola longoka Kikongo ko. Ankaka longoka Kikongo. Mais na nkaka e Kikongo kalongoka kio lumbu ye lumbu, vo nalobi, nalobi, nalobi. Wau e yo ndinga itomene kota muna mianzi. Itomene kota muna kati-kati. E kwa nkangu avova Kikongo. Wau e yo mbandu avovela Kikongo, yo mbandu yakala i mase meto, ye ngudi zeto za nkazi, ye nkayi zeto, yo mbandu avwidi fwa, akele vova Kikongo. Wau yo mbandu eto, eto twatina kuna Kongo, twavutukila. Eto atu mu sasana tunanga, twizidi, wau mu vwanda tunanga, mu zingila tuna ku Ngola, e wau ndinga Kikongo, katuzolele kio vova ko. Lingala kaka. Wa kiki tuta mona. E Lingala itomene vanda mvimba koko, e zunga kiakulu kivovanga e Kikongo. Ye kuna Mbanza Kongo. Unu vo wenda kuna Makela, wenda ku Ndamba, wenda kuna Tsoso, wenda kuna Kimbele, vo wenda kwakulu kaka vo, nalobi, nalobi, nalobi. E wa ndinga eto ya tuta vova, ka ivovwa diaka. Mwene utu i tuta vovila vo ntangu utu ifwene. Mu diambu dia sosa ngolo, mu diambu vo twalongisa ana eto awutuka unu, e yo ndinga eto. Kadi vo ngiuvula yalu, mvuvula kwa kilendi vova ntangu ya kulu ko. Se tama fioti kile vova. Mono mama mu zulu menanga, bosi ka mvova ke, e unu kivova ndinga nkatu. Diambu ayingi ate kutulanda, ayingi akutulandanga, ayingi atulende kala. Momono tunanga Mama Rodrigues, Esther Rodrigues, momono tunanga Mama Nick Nick, mãe de chef. Momono tunanga Mama Mfumu Deve Santo mu kutulanda kena. Wonso ka longi tada kutulanda mu kutulanda kena. Awonso ate kutulanda. Veni ata zola bakisa mvimba. Yenu sonika mo mama. Nge sonika mo mama tadi mama Kongo. E Kikongo ka kivovoka diaka. Kani wa ite mokina kuna nzo aku pa Kikongo ka kivovoka. Lendi kukamba mvimba na usaki mambu te mo ma luvunu. Na, ma ite kukamba muna nze mambu tama. Lelo vutuka fioti ndinga undambu zinka, muna mona ndinga ku lumosi kina. Vutuka sa fioti kamba undambu zinka. Ok. Yo, di matoto. Yetu tubakisi, mu diambu di kimbuta zetu, mu vovo ina mama mbote, mankaka tuvovela mo. Unu ngizidi nzaya vo ya mvula tuyantikidi, mama mbote mena. Tumwene vo mvula ilutidi, twayinga fwidi. Tufwididi antu anene kuna vata dietu. Luther Lusikovo mwana Damba fwidi wele, covid. Covid ivonza mama mayingi. Mais yetu tunanga ka tufwidi. Tuna vo mama mbote, mu diambu masala, lumbu kwiza. Yenu lusonika mama. Mono kisonika ko, mono vova livova. Yenu lusonika mama. E vo Kikongo, ka lute vovela kio ko, muna kati zinzo zetu. Ko tuvanga, ki diambu tuvanga wa. Diambu Kikongo, azaya mvimba ke Kikongo, ndinga vata. Diambu, e Kikongo, kuna Ngola ka tuna ka Kikongo. Tuna i Kioko, tuna i Fioti, tuna i Kimbundu, tuna i Ovimbundu, tuna i Ngangela. E zo ndinga zakulu ka tute vova ku Ngola ko. Ye lusonika, ki diambu luyalu kafweti vanga, mu diambu zo ndinga atu zakulu, azaya ke za ndinga ku Ngola zivovukanga. Mu diambu mau ka mu luputu, luputu, luputu. E ndinga zetu fwa zinanga, mais zo ndinga zi ata te kwiza, zetu te vova. Ki diambu lani vova mbuta. Bika ntete, yavana mbote kwa yani Kayama. E Mwanza Mbunga. Deve Santo, kukena kwe? Ivele kitoma kumvana mbote, vo kutulanda kenanga. Se tama fioti mona. Yau zingudi zeto, Rodrigueza, ye nkento ame bena vambela, mu kwa yena, kiambote kiau. Bon, mu diambu dia dio ngiuvu aku. Luzolo lwa luyalu lwa Ngola. Kuvilakani ko, e Kikongo ka kina kaka ndinga ya Ngola ko. Ina kwani mpe ndinga ya Kongo. E kuna tubokilanga vo RDC, e Kongo Kinshasa. Ina kwani mpe, vena kwani mpe nkangu kuna Congo Brazzaville, Kikongo vova. Vena kwani mpe nkangu kuna Gabão, kuna Gabão mpe Kikongo vova. Vo tutala muna e zo nza zakulu tuvwidi tanga, e Kikongo ka kitoma vova ka diaka ko. Sabu Kikongo vo tulanda, vila kivila. E ya mbandu tuta zingila, ya mbandu vo tufwidi. E yo mbandu ikwiza ka ita vova Kikongo ko. E Kikongo se kiavila. Bika nta vutula e mvutu mu diambu dia ezo kiuvu vene nge. E ki diambu tulendi vanga, mu diambu vo Kikongo kiavutuka e ndinga ntete. E kuna Kongo. E ko Kongo dieto. Kadi Kongo dieto ka diafwa ko. Donc, vambula vo vambula kaka. Vambula vo Kongo Kinshasa, Kongo kadi kwei, Kongo Angola, e Kongo ka diafwa ko. Luyalu lwa Kongo lwafwa. Kansi nkangu a Kongo ka wafwa ko. Yetu tufwa Kikongo? Ka tufwa ko. Tunanga ye kikulu kieto. Tunanga ye fu kieto. Tunanga ye ndinga zeto. Tunanga mpe madia meto. Tunanga ye nkunga mieto. Ka twafwa ko. Luyalu lwa Kongo lwafwa. Mais kansi, vo ka tuvenge ngolo ko, e nkangu a Kongo fwa ufwa. E fu kia Kongo vila kivila. E mo madia meto tudianga vila mavila. E nkumbu kaka tuta nata beto nkumbu za Kongo. Ka tuzo nata dia. Kuna vo François. E kwenda kuna vo de Carvalho Fonseca. Kwenda kuna vo, ugwana vo Makiadi katu, e Kenda katu, e kadi Makenda, Makiadi, e Mbunga, Paulo, kadi Mbunga, Mwanza, e zo nkumbu za akulu zo mu vila kwani zina malembe, malembe, kwenda tunanga. Bosi tuvilisa e kikulu kieto. Mais yatu ntete kala vo e luyalu mu zo nza zakulu, e zo zunga kiakulu, zo nsi zakulu mvili tanga, akala ye luzolo mu sadisa e Kongo. Kadi ena enanga ye luyalu. Au mu kiala ena. Au fwete kutuvana e yima. Au ka fwete tuvana yima. E weyi yetu tufwete vangila vo e Kikongo ka kividi ko. E kia ntete, muna nzo za lulongoko. Kingile ntete, ana mona Kikongo kelendi vila ko. Tufwete kala pa, i antu wante kutukamba mambu ma Kikongo. Mu kwiza ngina. Ok. Mu kwiza ngina. Ntete, ntete, luyalu, luzolo lwa luyalu. Biketi ya sasula muna Putu, vontade política. Mas, onde vo mama luyalu, o luyalu mvimba kutuyalanga, nani ndio una Mukongo, ndio zekelele vova ke, mai mama cultura kafwete kwenda vutusa mama vana. Nani? E ya luyalu zeye ovo, e o luyalu zeye ovo, vena ye nkangu keta kiala. E nkangu keta kiala, Kikongo vovanga. Vena e nkangu keta kiala, Kimbundu vova, kioko, nge mosi vovele o. Ngangela, o Kimbundu vova. Bon, oyina vo, e vo nkangu, e Kikongo mu vila kenanga, d'ailleurs, e Kimbundu mu vila kinanga. E kilu zola lelo, kiwele ni vangila mu diambu ndinga kazividi ko. E diambu dia ntete, muna nzo za zilongoko. E muna sikola. Afwete vana ntete programa ya Kikongo. Dia ntete. Giatika vena indede. Ye kuna matoko. Ye kuna zulu vo bokila vo universidade. E awukulu afwete longoka Kikongo. Afwete vana programa imosi mu diambu dia longoka Kikongo. E yayi, i medida ya ntete. E yawu nsiku wa ntete ulendi vangwa mu diambu vo atu alongoka Kikongo. Ya diambu dia ntete. E dia nzole. Avokele, bokilanga vo eto vo katunanga muna luyalu ko. E muna Putu avovele vo sociedade civil. E vo eto tusidi wau, e nge osidi osavikisaki, mono. Awukulu akuna vovinga, akuna sonikingi. Fwete sonikina kaka muna Kikongo, tuna longoki. E kio salu tuvanga, e nge pu vanga kio salu. Ye kwenda kuna nzo za Nzambi. E wau kuna nzo za Nzambi, e mapastor matukanga koko Kongo, wakwizanga. Dingala kwiza diau, mu Dingala kwiza longokilanga. Wau wabaka ana ngani, a kindende. E vo kuna Ecodim, école de dimanche. Wabaka ana kuna longokingi e nkanda Nzambi. Ka mu Kikongo kwa longokilanga, muna Dingala. E wana wuti ku Palanca, wutukidi ku Uíge, wutukidi kati kuna Mbanza Kongo, e kuna Makele, e kuna Damba. Okwenda longokingi e nkanda Nzambi. Ka mu Kikongo ko alongokilanga. Mu Dingala longokilanga. E vo yuvula nge pastor, nge wuta kwiza longa kwaku. Biblia Kikongo una kiau? O kina kiau. E Biblia ka ya Dingala, ye Falansa. E Putu kutu kalongoka yo ko, donc muna Dingala kaka. Kala vo, twakala ye luzolo, mu diambu dia vova kwa mapastor. Olukwiza longanga nkanda Nzambi kwa ana indele. Luyantikila muna Kikongo. Eto katunanga ko vo katuzolele Dingala ko. Nana. Mu longoka tunanga Dingala, mais kansi Dingala tuta longokila mu diambu twavova Dingala kuna nsi a Kongo. E vo ngienda kuna Kongo, ngienda kuna Gbadolite, kuna Lisala Ngomba, kuna Kisangani, kuna Gemena, kuna Gbadolite. Vo ngienda, kwi vo vovila Lingala. Kadi yo i nsi au. Kilendi vova Kikongo, kalendi kumbakisa ko. Mais vo ngiza ku nsi a Kongo, o ngizi va kuna nsi ame, ntete, ndendi vova ntete Kikongo, ka Mputu ko, ka Falansa ko, ntete tufweti vova Kikongo. Kadi ndinga eto. E vo ngienda kuna Falansa, ngienda kuna nsi a Ngelezo, ngienda kuna nsi a Lumandu lunanga, e ngiele vova Kikongo, nani kumbakisa? E vo ngienda kuna Falansa vova Kikongo, nani kumbakisa? Wa kuma ki kuna mavata meto, konso muntu kwiza wele France, mbakiswa kena. Vo vova Lingala, mbakiswa kena. Vo vova português, mbakiswa kuna. Vo vova Kikongo, não, senhor, essa língua do mato eu não entendo. Vo vova Kikongo, oh, monsieur, Lingala, nga nayebi yango. Kikongo eza langue ba tribaliste. Ngai nayebi na nga Kikongo te, nga naza moderne. Bom, a língua que você tá a falar, e yo ndinga uta vova. Ka ndinga aku ko mpe. E tuvovele vo tutonwanina e Kikongo kiavutuka vena zunga kia Kongo. Kadi i ndinga ya ntete. E ntete, umvovele utu. Mu diambu dia nsiku, tubaka nsiku ya ntete. Yani luyalu katusadisa. E nsiku azole. E yeto nkangu a Ngola, vo sociedade civile, yeto mpe twavanga ngolo zeto. Vo nge unanga ye sengo kia ndinga, ye mono nginanga ye sonekelo, ye ndiona unanga vo ye kima kia mvovelo. E yeto kutu, yeto vova mu Kikongo. Baka vo e tutu kia nsamu, vo baka yani e tutu kia sanga ngunga, lubokilanga vo computador. E tutu kia nsamu, lubokilanga vo rádio. E tutu kia monisa vo lubokilanga televisão. E yakulu luvovele lukala ye programa Kikongo. E bosi atu amokina, avova Kikongo. O tukwenda kuna vata, mais tumokina Kikongo, o tulwakila kavina Luanda. O tuwazana vo ngeye Nkongo, mono Nkongo. Mu kuma ki tuvovila Putu? E ngeye Nkongo, mono Nkongo. E kuma ki tuvovila Lingala? Ka tuvwidi ndinga eto. Mwene vo tuvavilanga, vo tusosilanga mambu eto mosi vo, o tuta kwenda, e ndinga edi kulu kieto kivididi. Bosi kuvandu fioti, ye songila fioti kima kimosi ku Kongo tukala. Ya Kongo, vena nkangu a Kongo, nkangu a Ngala, nkangu a Swahili, ya Luba. Vo wenda tala Luba, e yana kinene, Luba vova. E vo tala utu mu nswaswani, e yani Kongo vena mbela kenanga, e Kongo sidi wau, e vo diata kaka. E vata dia ntete diata dia Kongo. Mais kansi vo diata, vo kwenda muna nsi Luba, tufweti kwenda vimba kwanda, mais kansi mu Luba, Luba kwani kaka, ka Ngala ko. E ndinga ntete kavova Luba. E Swahili, Swahili kwani kaka, ka Ngala ko. E ndinga ntete kavova Swahili. Yani mpe Ngala, e Mongo, ukukena kuna nsi ani. E nsi ndinga kavova ka Lingala, kavova Kikongo, kavova Swahili. Mais vo vutuka kwa Kongo tunanga, ka tulendi vova ndinga za ndinga eto ko. Nkanu. E vo tuvova ndinga eto, vo tribalisme vaiki. E kindoki kutu. E zi pastor akwizanga kwiza ko. E vova Kikongo, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Vova Kikongo kaka, vo nana, si kwedisa mwana mankento. Bike twenda muna kikulu kieto. Kuna makonzo. Au vo, non, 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 eza malédiction. Eza malédiction, baza koloka yo. Au nom de Jésus, yaka tosokola yo. Estás a ver como é que nós próprios, em nome da religião, estamos a trazer então, esse que vai ser no futuro. E aí, muvova kina mvutu. Ya, toma, momo vona meme mbwene kala mama Paula Linda, yangalala tumwene papa Fernando Gomes, yangalala kenanga, tumwene diaka e kimama ate kutulanda, kiese, kiese, Simeon Makine pa kiese, mu yangalalanga mambu te vova muna kati kia Ngwe Image TV. E mbuta muntu, tuvutula diaka kiuvu kinkaka. Tumwene vo e Lingala, tumwene vova mambu mambu. Atu aulu palende, kansi tuzola zaya diaka. Diambu e wunu mvimba mangizi ma Lingala kaka. Kivovela mu ndinga nkaka mo. E mbazi programa zinkaka tukala zau. E mama Esther, hama kamba, olutepo mo mama, o mbazi lutswekele mo tuvovela mbazi. Mono ka diambu, mbazi na kwiza bo tuvova mama kaka. Kansi tuzola zaya. Ka diambu bo tukala. E dio Lingala, muna geração mvimba yo tunanga, mvula 50 zi atu beza tunanga. Ana katula mvula 50, kulumukina te 30. Na 40 nkutu, 30 nda. 40. Atu kavova diaka Kongo. Atu kavova dia Kikongo. Mambu ite vova mono ngina ye leka Mavimba, olute mokena, oputuka. Oh, mano, oh, mano, mano. Anu nkamba diambu Lingala mo yuvula kena. Oh, mano, fala isso como? Bon, wau lutukambi, ye lusonikanga. Ki diambu dio dinanga dile ni kwiza ku ntwala? Kio luyalu ka fweti vanga, diambu vo, e mo mambu lusonikanga, nzembo, mosi mono mwasaki foto yango Image TV, nze mambu mo sonikanga, luyalu toma na mazaya. Atu kavova Kikongo diaka. Kavova Kimbundu. Kavova Umbundu. Yetu kutukuminikaka puti, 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 puti. Ntangu lumbu kwizi ya Ngola bosi kuma Putu kezo bewe. Ki diambu luyalu kafweti vanga, mu diambu mo mambu lusonika ma ikuma vutuka mu nzila. E kiuvu kutu, ya tete, ya mbala toma, watoma vivila. Ya we kiuvu la tete, nani utakiala? Nani? Eda, ite. Bon, e ndio utakiala, weka wutukila, weka wutukila, weka kodila. Muna ndinga ya vata kakodila, vo muna ndinga Putu. E yo ndinga vata se. Bon, aki nani, aki nani eta kutuyala? Aki nani eta kutuyala? O eta kutuyala, kwe akodila? Ana Angola, katulendi vova ko vo, au kulu vo ana tungi, ana nzenza. Kavena nzenza ko, ivovele kwamba nkanu. Kansi, e watu kata kiala ku Angola. Ana Angola. Azeye kwani vo Kimbundu avova. Azeye kwani vo Kikongo avova. Azeye kwani Chokwe avova. Mais kansi, azolele landa kaka e Putu. E kadi kwa au vo, e Putu ina i ndinga ivukanisanga e nkangu Angola wau kulu. Kadi e nkangu Angola ka nkangu mosi kaka. Mavwidi nkangu ayingi. Wau ndio una kuna Kongo. Weka lendi mokena ye ndio una kuna Sul vo vana neka. I ya utu, i ndungi dia sosa. Vo kadi tutula Putu kuna ntwala, mu diambu kia vukunisa e makanda mau kulu. Wa ina ntangu, e yo Putu, e Putu kani keza, ka mundele kani kuyi keza, wete kele mokananga e mavata maku. Kadi nsosa, e atu ko vo, atusasilanga e mvovo intérprète. E unu tusidi mau kulu, abakidi yoyo, e kio fu kia sisa e Putulukezo. Abakidi e kio fu kia sisa Putulukezo, abakidi e kikulu kia Putulukezo, avwidi tula muna ntu ya atu. Kadi e kio kivova, e ndio vova Putu, e ndinga Putu, i unanga muntu wa kieleka. E ndio vovanga ndinga za vata, i unanga muntu wa kwa mfuta. Mwene vo mambu tu, vatukidi si. Mayakidi ko. E mono ngita vova Putu. E mono ngita vova Putu. E mono i mundele, no. E mono i mundele. E mono i muntu. E nge uta vova Kikongo, nge mukwa mfuta. Wau uta vova Kikongo. Nsoni ya mona. Vo eza vena mbanza. E tuka vena kuna mavata. Ezidi va mbanza. Wakwiza va mbanza kuvova Kikongo, oh, ndio ku mfuta katuka. Ndio nkwa mfuta. Mwene ukuta. Ukuta, mu kuna bangi bangi ena ngani. Mwene ukabaka me nkanda. Akuna longoka Kiputu. Longoka Putu. Uka longoka Putu. E Kikongo tudi kuna nima. E yayi utu i nsongedilu ya kaka, ya uko na vovingi Putu. Putu vilakana atu a Lingala. Donc, na vovi Putu, banzi na vovi kita vova Putu, mono nsidi wa i muntu, i mono i mundele. E mu dila muna nsoma, dila muna ngutu, kilendi dila va moko ko. E mvwatilu kutu, mvwatilu ya ngolo ngolo, kilendi vwata ima yetu ya nsiku. Mwene utubakila vo, bokila vo, néocolonialisme muna Kikongo, muna Putu. E kio fu tuwete, yo fu yo ina kuna luyalu. E o ena avwende vena fulu. Kazolele longoka e kinsi kia nza ko, e nsi kia Kongo ko, e nsi kia Ngola ko. Kadi vo walongokela ku nsi kia Ngola muna mabanza mau, banzila vo, o tulongoka kikulu kieto, ku nima diaka tuvutuka. Tuvutuka. Kansi, bo twavova kwa, vova. Maxime, my friend, zo mvio mveni ya, i diambu ka luzola tuzaya. Mais, Ana toma tala mau matadidi e luyalu, lukengele, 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 diawu ni mosi mbwene va, lukengele. Evo tutala mau matadidi luyalu, i unu kiaki, muntu mosi kaka ndio kele mvimba, kele ngolo ku vata dieto, i unu kiaki. Ana kayalanga ku Ngola, Savimbi. Tuyantikidi Agostinho Neto. Bosi lumwene, aninga mono vaika ivaikanga. Atu panga kazeye ko tuka. Aunka nani nkumbu andi, José Eduardo dos Santos. Utina vata. Unu tuna i João Lourenço. E ninga pe moni kayinanga, ndio pe mwana, kate katoma kuzaya kwa katukila. Se ve mosi moni te mokena yaku, te va ya ninga. Mu vova tuna ndinga yo yetu, kutuwutukila, kutusasukila. Nana tuna ku vata dia mindele, mu vova tunanga ndinga yo yetu. Vakatu muntu ndio tuyadi kala ku vata. Keza mvimba, mu vova kenanga, bosi monilanga, ku Suisse lunanga, ana mona, andio kuluyalanga si kakwiza, kavova ndinga nkaka. Kavova ndinga nkaka. Français kavova. Na wiza ku Allemagne pa, andio utuyala kwaku, ndinga kavova ndinga nkaka, mu Allemagne kavovila. Mais yetu ka tuna ndinga yo yetu ko, wakati. Então, e Putu kuma kwandi kaka bosi ndinga yatu, na bati. Naye. E wau, yeno luna lusonikanga. Dina vo ko tuvova yetu unu, tufweti zaya wau. Azo mambu mpila vovele ke zo ndinga, be zo programme fweti kota muna wantu atangila muna sikola. E wau, wantu ate tanga mu sikola, Kikongo akala bakisa, Fioti, Ongalese, Umbundu, Kimbundu, zo ndinga zo zetu zifweti vovukanga. Mais utukele muna wenda ku sikola, kukamba ina fweti longoka Kikongo, aliás, inglês ou francês. A ndinga zo zetu mu sala zina kunima. Dimona ya pe ndinga pa, zivididi kwandi kaka yo pe. I va kati muntu te kwiza vovela zo mambu. O ministro de cultura, ndio mwene vovela wa cultura. Ki ndinga kavovanga, muntu cultura fweti vova ndinga pa. Nani vovela ndinga pa? Vakana. Ayeno kutusonekena mo mambu tutanganga mu internet, mu journal. Azo ndinga mu vila zina. Ki programa luna zau ya mvu? E Mfumu Sebastião kupesa kiuvu kiaku. Oh, eto kio salu kuna mwangi nsangu za Kikongo, eh? Ka tuyantikidi kio unu ko. Se ntama fioti, vo tuma tala mvula 18 tuyantika kio salu. Ina ntangu fulu kia mwanga nsangu lubokilanga vo site web. Ina ntangu ku Ngola ka kana zayingi ko. E ko Kongo twakele, twele vangilanga kio salu kia mwanga ikulu kieto. Tuka kuna Kongo l'an 2000, Congotronic, Kongo, ntama za vila fioti, ye mboka mosika. Vo tuma tala nkumbu zeto za vazinanga, wetu tulonga kaka Kikongo. Oto tumana vo, yo, e zo ngangu zizidi ku Ngola, kiati zibula fulu, neti, fulu kia Mwana Damba neti. E fulu kia Wizi Kongo .com. Ye fulu yayingi tuna sonikanga ndinga zeto. Ye Facebook, nge mosi tanga tanga mambu tusonikanga. E tama tuyantika kio. Mais kansi ka tunanga ye lusadisu ko. Yeah. Uzeye ko mama kulu, kwenda kangadi, kwenda yuvumvudi, kwenda yuvudi atu. Fweti kala mpe nzimbu kadi ka mu kwenda kangadi kaka mu malu, e malu kaka. Nge mosi zeye mpasi zeto, va tumonina. Ita vovila vo, e luyalu ka keta kutusadisa ko. Bon, yani mosi luyalu, bike vutuka fioti, vana fioti mvutu. Vena ana akulu fweti tanga vo akala vo mfumu Nzali Giazi. Kiazi, i nkumbu ya president. Kiazi, ya nza, ya nsi ya Kongo, ya Ngola. Tuka kwa yani Neto. Wiza kwa yani dos Santos, ye João Lourenço, ana vata. Ka vena nzenza ko. Ana vata. Kadi mono ntama yawa, e Neto mu vova kina Kimbundu. Ntama yawa, E dos Santos mu vova kena Kimbundi. E João Lourenço kizeye ko. Kizeye kwame ko. Yani koko Sul kawutukila. Kani ngwa, yani Savimbi, i ntama ya ngwa Kichokwe keta vova, e Kimbundu keta vova. Ntama yo wapi yani Holden Norberto mu Kikongo kavova, Kikongo kia ntete, Lingala, kuwa kavova. Mais wau utu ngiuvu. Mu kuma kiaki yani Neto kwenda kuna Malanje, avova Kimbundu. E yani Kimbundu kavova. Kalendi mokena mu Kimbundu. Mu Putu keta mokena. Kuma kiaki yani dos Santos. Kuma kiaki yani dos Santos. E vova Kimbundu. E mono ya ngwa, yani Santos, vova kena Kimbundu. Ntama ya ngwa. Mais vo wele kuna Malanje, kavova Kimbundu ko. Kimputu kavova. Bosi kasosa e muntu, keza kansasilanga. E lumbu kimosi a dos Santos wayenda kuna Mbanza Kongo. Mu kwenda kuna mvumvudi, muna mambu ma solwa, ma eleição. Ansola mu diambu kakala presidente mu mvula ita kwiza. O kayenda ku Mbanza Kongo. Mu diambu kayala. Ka diambu ko. O kayenda ku Mbanza Kongo, mu vova kenanga vena kangu akulu Angola. Muna Putu. Abokela muntu mosi vena mbela, kasasulanga muna Kikongo. Kansi ndiona muntu katoma vova diambu dimosi dia mbote ko muna Kiputu, muna Kikongo. Ya dos Santos wasimba muna vembo vo, ka wau ko mvovele mono. E mono mvovele ewa. Muna Kikongo kavova, e mono kia wa ko. Mono kakamba ko, va yakala kuna Mbanza Kongo, muna mvula 1882. Muna ngonde na ngonde ya 6. Yani kavova yo mpila nana. Tomene vova e micro mvimba, tuwidi yeto kulu. Ka wau ko mvovele. Au kula kuli sabula mo. Ah, Kikongo kavovanga, kinga mwana vata, kinga mwana vata. Wau utu yuvula. Yani vovele vo. Kingile fioti, tunanga i muntu mosi sonekene vava. E mfumu Kanza Matondo. Vovele vo, e yetu nsoni tukala zau, Angolano, nsoni kakala kavova Kikongo. E mama Ana Paula Rosa Miguel Panzu soneka vo, problema de nossa população é que eles preferem Lingala, têm vergonha de falar Kikongo. Bom. Nki diambu kwakamba wona? Oh, mazayakana kwani mena. E ki e kuma kia monanga nsoni. Me vove we, vo nge vova Kikongo nkwa futa. E utakena kuna Kinshasa, ye kambila, utakala kuna Kinshasa. E nkangu wa ntete wa Kinshasa, Kikongo akele vovanga. E Lingala ka ndinga Kinshasa ko. E Lingala ka ndinga Kinshasa ko. E ndinga ntete, ndinga Kongo. E kiokio vova kutu. E kipwanza kia Kongo. E Congo Belge. Atu avana kio, Akongo, avova Kikongo. Awa nwa ya ti, e ina ti. E Wangala kwiza iza. Meme kipi ezo ngala. E Lingala dikuma wau di, atu ako muvovele Lingala, Kikongo. E yani Lingala, e ina ntangu yani luyalu wavovila vo, e Lingala i ndinga ya makesa. Masolai, eh? Ehe. Kadi masolai mau kulu, e ma Congo Belge. E ina ntangu ya luyalu lwa Belge. E masolai mau kulu akele tuka ko tanu. Kadi Akongo kazolele kwa kota mambu ma vita. Masolai. Ok. E masolai mau kulu akele tukanga kuna tanu. Aye kwizanga koko, e kwaku, e ku Kinshasa, Lingala kaka muna nzila. Kuna vovi Lingala. Wau e lwabaka vo e kipwanza kizidi. Bon, e masolai mau kulu, Lingala kaka vova. Mwene, alors, bakidi Lingala, bakidi vo i ndinga ya makesa. Awa kuna siki diaka e miziki, e ke nkunga mia miziki. Au dia yimbila muna Kikongo, muna Lingala. Yantikila muna Kikongo ye Papa Oliveira, Papa Oliveira, Paulo Muanga, atu eto. Paulo Muanga, Adu Elenga, Wendo Kolosoy. Mu ngiantikilu ntete muna Kikongo. Mais malembe, malembe, mu kwiza kotena Lingala, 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 Lingala. Alimanis wau kuna Kinshasa, ndio vova Lingala vo, eu sou citadino. Nga nazali Kinois, naza mutu ya ville. E agora, os que vinham, os que falavam Kikongo, vinham do Baixo Congo, que não está longe, que a partir de Matadi Mayo, Kasangulu, já falam língua Kikongo. É como quem está em Luanda, a partir de Viana já falam Kikongo. E lá em Kinshasa é a mesma coisa até hoje. A primeira comuna que está ali, Kasangulu, falam Kikongo. De Matadi Mayo, Kasangulu, agora alastra-se Mbanza-Ngungu, Songololo, até Matadi, lá falam Kikongo. Falavam. Então, esse domínio do Kikongo perdeu influência. A programa Kikongo ina, wene kukamba mu Kikongo tuvovila. Ikulukamba unu programa Kikongo inanga. Undoloki, undoloki, undoloki. Vinga tete. Undoloki. Bakati Lingala, bakati Putu, Kikongo. Undoloki, undoloki, kadi nana, e mono tsongidi luvangila putulukezo, wau ngele mpe muna Putu. Bon, e nkangu wakulu akele vovanga e Kikongo vena Kitsatsu. Awu akele tuka kwanga ko Baixo Congo, eh? Kikongo akele vova vena Kitsatsu. E kuna Kitsatsu vena mpe ye zunga kina ne Selembao, Kimbanseke, Ndjili, Kintambo. E kio kizunga kiakulu Mbinza, Kikongo akele vova ina ntangu. Kadi awu kula nsi ya Kongo. Kansi e kio nkangu wa Ngala ayizanga uvo, atu kuna zonzingi mbizi, eh? Nde vovilanga, eh? Mu Kikongo. Akwenda kuna mu nkoko ya tamune, kwanza nzonzi. E kuna ke nzonzi, ko pescador. Lundolo. E ko zulu kwatuka. Ati mu kusonikina kene vova Kikongo. Tala. Uli atete. Aya, ya, e ko zulu kwatuka, mu kwiza na malembe, malembe. Ayiza vanda vo Kinshasa, eh? E wo nkangu vo ateke ye mongo, ka nkangu a Kinshasa ko. E Kinshasa inanga vo nsi eto, eto Akongo. E vena Kinshasa. Nsi eto. Nsi eto, eto Akongo. Eto Akongo, vata kele vandila, zita mafioti. E Kinshasa, bosi plete vovele Kinshasa, kieto wana Kongo. Luanda diaka luvova kieno, mais fulu yaka luka yuna yeno, mais kutele yana ku. Ni kiuma kite Kongo, diambu yeno Akongo pa luyala. Mais yeto, vinga tete, yidi to vana mfunu, diambu daki, e yeto Akongo, e kio fu kia vovilwa Kikongo, nsoni. Wene vana ngudi ama, Rosa Mbote. Nsoni. Nsoni mu diambu twata nkwa mfuta. Tuka kuna Kinshasa, ndio kele tuka kuna Kasangulu, tuka kuna Mbanza Ngungu, keza kuna Kinshasa. Akele kumbokilanga Movila. Movila significa Movila. Yuma. Non, Movila, villageois. Mo villageois. Villageois, Yuma veio depois. Yuma veio dos filmes americanos. Mas ina ntangu, akele bokilwanga Movila. E vo vova diambu, Movila, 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 Movila. Wa Movila, ku mfuta katuka. E yani Movila i ndoki. E vena kanda, vena quartier, e vena bairro, ka veni fwa muntu. Vo kafwa kaka muntu, abaka matadi, mu kunginga nsekelanga, ndoki, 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 ye, yue, ndoki, ye, yue. Ntangu mososo, ndoki, ye, yue. Wa nani zola kambokila ndoki kuna Kiangani? Ok. Bueno. Kilendi vova Kikongo ko, vingila tete. Kilendi vova Kikongo kadi mo nsi dia ku mfuta yatuka. Eh? Kilendi vova Kikongo, Lingala ilongoka. E ana kutu ota kuta kuna Kinshasa. Kazolele zaya dia Kikongo. Lingala ye Lingala. Mwene, malembe, malembe, tubakidi kio fu kia banza vo, e vo mvova Lingala, vo vova Kikongo, i ndoki. Vo mvova Kikongo, ku mfuta yatuka. Vo mvova Kikongo, kinanga muntu wa ngangu ko, i zowa dia ntete. Mwene, atu akulu wau, mu bakila ina ukuta. Baka inanga ukuta, mu diambu dia vova yo ndinga vena atu. E yo ndinga poti, eko yanda, eko tandu tavovila. E yo ndinga mwene, ibakidi influência ivididi. Tuka Kinshasa, e unu tusidi wa. Tuka Kinshasa, wenda kuna Mayombe. Nalobi, nalobi, nalobi. Comme yantikidi kuna Kinshasa, ye kuna Mayombe. E unu tusidi wau. Mu kuna wana muntu utavwa toko, vova Kikongo, vova katu. E kio fu kikotele ku Ngola. Kikotele ku Ngola. Muna mvu ya 1965, eto twakota kuna Ngola, eto twakota kuna Ngola. Lingala kaka. Mais kansi wa mu Kikongo ita kuvovila, kwe longokela Kikongo? Ka ku Ngola ko. Mvula ziko? Ngonde zole, ngonde zitatu. Mais wa wana ena vena ko tusidi wa. Eta kazoli longoka. Mbuta muntu kingila, kingila, unu kukamba mvimba fweti wa makulu. Bo mambu mangulu sonika unu mafweti vaika mu nwa ama. Nzeye vo mbazi programa inkaka tukala yau. Mais unu mvimba, tufweti vananga e luzitu o atu avwende mu zinzo zau, mu kutulanda ena. Mona tuna papa José Sebastião, mona tuna ma movimento ana, ayinga te kutulanda ya ntangu, azola zaya mambu tute mokena. Mais wau mono, mbwene mpimpa ke mambu te vova, mambu ma kiese, mambote, ma ka nzola mvimba nzaya wunu. Bon, tuzola zaya wau, mu diambu diki, vutukila, mu diambu diki, e yetu tuwutukila ku norte, norte mu Kikongo nzeye kansi kikumba. Ku tandu, tandu. Norte tandu, eh? E norte tandu, e sul yanda. Tuwutukila ku tandu. Ana kuma fulu mu kubokela kenanga Zaïrense. Ana kuma fulu Kikongo zeki me, vova ngina mono ka nzeye vova Kikongo. A yetu unu kiaku tubakisi ke, Kikongo ndinga yetu, Kikongo ndinga mbote tufweti kivova mu diambu tufweti. Ye lusonika mambu. Ka tuna i ninga ko yaya, ka tuna i ninga ko ya vova mu televisão. Mama mu tuvanga wono, kani wono 23 minutu. Mu mokena yandi ya pete mokena ya. Você vê, Ango Image TV, mai mambu tuyadi kudi mau ya mvula. Yenu lusonikanga, yetu vovanga, tufweti zaya wau. Mu diambu diki atu awutukila ku tandu vovele? Mu diambu diki kadi ngala ka luvova, luvova ndinga nkaka? Mu diambu diki? Mais, kizowa kieto, eh? Kizowa kieto. Kadi e ndinga eto, ka tuzolele vova ko mu kuma kia nsoni. E muntu wabokila vo ngeye Muzombo. Kuna tandu, kuna tandu vovila, eh? Ku tandu. Wenda kuna tandu nge Muzombo yo. Tala miso, uta soki wapi. Agora voltamos a Luanda, zairense da merda. Não fala comigo. Mais kuna e vata ko. Ukwenda kwe. Mais kizowa kutu kio. Kuna e vata ko, kuna bindinga ko. Mais we fwete didila nge muntu va bokila zairense. Mais we fwete didila nge muntu va bokila va Muzombo. E nge utu kuna Zombo nti tiaku. E kuna Ndamba tiaku. Kuna Mbanza Kongo tiaku. Kuna Serra de Cande tiaku. Mu kuma ki kale vutu kuna nsi zeto ko, tuna vovi ndinga zeto, i nkumbu zeto, nana i nkumbu zeto. Mais kizowa. Ok. Mfumu Kanda, tumwena, tuna i ngudi mosi kotele mu ya programa. Irmã Jolie Makonda. Jolie Makanda. Jolie Makanda, i matondo ya. Jolie Makanda. Mu kutulanda kenanga, ayandi pa ngolo se kena mu yimbila nkunga mi Kikongo. Ya, tumwene vo, Kikongo kieto, tufweti vana, tufweti vova, tulende kamba pa atu. Diambu veni ata nkaka kina kina nkunga meme. Tudo ficará. Mu Putu kina. Mais veni mama nkaka mena mu kati, mu Kikongo mena. Mais, mano, fweti kwenda malembe, malembe mvimba. Mama Jolie, dia matondo muna kota ya programa, Nzambi vene kena kaluvana ngolo. Mu diambu kukamba vo, e yetu pa kwaku tweleka, e lumbu kwiza, DJ Fabio. Mwana etu nkunga yandi DJ. Akwenda kade mosi, wakwele yandi wiza kabwile nkunga. Ya, tudo ficará, irmã Jolie. E yetu tuzona zaya wau nge papa, nge una vo sonika sonikanga, yetu vova tuvovanga, vo tukala vutukila ka vo diambu. E kiuvu yetu kansi e mvutu zaku. Tumwene vo mambu makulu mo sonikanga, kudamba kaka makala. Mambu makulu mo sonikanga, mambu kaka ma Damba. Mwana Damba, mwana Damba, mwana Damba. E Kikongo kudamba kaka kivovokanga, bie Kikongo fweti vovoka mu mavata makulu, bosi mene Kinshasa, Congo Brazzaville, Gabon, mavata ma yavova Kikongo. Kansi mambu kaka sonika ma Kikongo, mu diambu di ma Damba, mu diambu di. Nana, wana nge muntu kutoma kutanga ko. Kutoma kutanga ko, e mwana Damba i nkumbu ya divana mono. E Ndamba i nsiama. Mais kansi ka vena vo yasonika ko vo, vena Ndamba luvova kaka Kikongo, vo kata. Kwa tanga, toma kutanga ko. Na toma tanga utu, Jornal de Angola kasonika ya lumbu ya lutidi vo mono i ativista wa Kongo. Kavova ko vo ativista wa Ndamba, nana, mono ativista wa Kongo ngina. Ma isonikanga, isonikanga kikulu kia Kongo. E kadi yani Ndamba vena Kongo kena. E Ndamba kenanga ku mbazi kia Kongo kuna. Yani Ndamba i Kongo. I vata dia, i nkumbu mono ya divana. Mais kansi, ma tusonikanga yeto kikulu kia Kongo. Kadi kikulu kia Ndamba, kia mosi ye kia Mbanza Kongo, kia mosi ye Mbanza Ngungu, kia mosi ye Songololo, kia mosi ye Nsoso, kia mosi ye Kimbele, kia mosi ye Nzete. Kikulu kimosi yeto kulu tuna vovinga. O tuzingila. Mono yo nkumbu ya mwana Ndamba. I nkumbu mono mosi ya divana. Vena mpe ye kimvuka, e kivukanisanga ana Damba. E kio kimvuka mpe kiavangama kwa atu ayingi. E mono yabaka kio kimvuka, tulidi muna nzila ya Facebook. Etu kwenda sonikingi, kwenda longi atu Kikongo, se tama fioti, mu kuna kio kimvuka. Mais kansi vena kimvuka, ka vena kaka ana Ndamba. Vena mpe ana Maquela do Zombo, vena mpe ana Uíge, vena mpe ana Bembe. Ye mindele kutu, e mindele miawutuka kwa Damba, ye butuka kwa Uíge. Bayena akwizanga ye mambu mau diaka, ye ntangu ke luvwanda kuna vata. Mu mokina tunanga. Vakatu e Mateta. Vakatu Tswatswani, vakatu Mateta, o nata nkumbu Ndamba. E nkumbu Ndamba, nkumbu a. Mais kansi, yo nkumbu ka ivovele ko vo nkumbu a Mateta, vo nkumbu a Tswatswani. Nana, etu ka tuna atu a Tswatswani ko. Mais kansi etu tunanga atu a Kintwadi. Na luvuva. Ok. Muntu mosi tusonekena Daniel Luvuvamu Zolani. Dika vovele yandi vo, e yetu ana Kongo ayingi azolanga kavova Kikongo, diambu na kavova Kikongo, nsoni amona mu diambu atu bosi kumbokidila mwana vata. Tumwene diaka mfumu, ou bien mama Ndongo, mama Cláudio Sebastião. A mama kasonekena vo, algo para vocês. Oh, de bakisa de tradicional, de taimona kuvava. Bon, ka diambu ko, ana mbona bosi vo diambu, diambu ni nkaka. Tuvutuka diambu divovala e mfumu una ku ntwala. Wa mfumu kanda, nge unu mvimba ke mambu sonika mama mbote. Ditubokelesa unu, mu diambu yetu zeye nge kutuvovela mambu, mwangu Image TV. Matadidi cultura, e cultura nkutu mu Kongo ke. Kikulu ko? Mambu vovela mambu yetu matadidi kikulu. Mwangu Image TV. Wau tuzona pa zaya. Mo mambu sonika, kwe ulongokela mo mambu? Nge mosi yindula ma, fulu kimosi tangila mo mambu, kipi e makwendela, utukambi ntete atu pa zaya te utulandi ata. E dia ntete, muna sasukila mono, waya sasukila. Diambu dia ntete. E nkayama mazekilwa mana Mputu. E Mamputu, ena Mputu i se diani, wakala soba yo nene vena Ndamba. Ina ntangu Mputulukezo kayiza. Soba na Mputu. I se dia ngudi, i se dia nkayama nkento. E nkayama nkento yani wa nsasa. Otwakele vo, una kuna Mbanza Mabubu. Evo kuma kikuyididi. Vena Luandu, oyeni kutsongizanga kikulu kieto, malembe, malembe, kuna kotisa mambu ma vata. Wetu lendi zingilanga. Weyi vakadila makanda. Weyi fweti kala luzitu ye atu. Yani wandongokisa ntete kikulu kieto. Ya ntete. E dia nzole, takwenda tangi muna nzo za lulongoko. O twalongoka, kwaku twayenda, vo muna longokela muna nzo za lulongoko. Twenda longoka diaka kikulu, e kia nza yayingi, za kulu, ngiatikila vena Kongo. E kia tatu, kwenda tangi e nkanda, mabuku, mansoniki, tuna nsoniki wa nene mwana Kongo neti Batshikama, ivene mbote. Nsoniki wa nene diaka professor ama, ye wa ntima ngudi ama nkazi, Camilo Afonso, Nani Zawa Salving, esse é filho de Kikosi, esse também escreve bem, também escreve muito. Saúdo também o outro mais velho, que também vene mbote kwa mbuta muntu Arlindo Isabel. Ndio diaka nsoniki wa nene, ve diaka mbote kwa yani mbuta nani, Luis Fernando. Au diaka nsoniki wa nene. Au kukiri tanga, kifila keni ngudi ama nkazi ko Tony Sofrime. Ye ngudi ama nkazi Miguel Kiana. Venanga ye atu wo na vena mbo, ye nkazi João Lengo. Ye yau nkazi uti, atusasidi, atu kutuvanga kikulu kieto, tusidi wau. E mono kina itema kutuka vo mono vo, e nze kikulu kieto, yena utu, awutukidi kiaku kikulu. O tukwenda yuvudingi, yuvudingi, e lumbu ki untu sidi wau. Nkwenda yuvudi katuna, muda longoka. Vena atu ankaka, fwanisi e mvula 60. E Kikongo ka zeye vova ko. Vo wenda ko Palanca koko? Kusi wana atu, akuna vova ko. Mwana ndamba. Mwana nsoso aku, yo nsoso aku nge una. Kwenda yuvudi? Mais Kikongo ka vova ko. Tala, o tukele ko tukala ye, ko Luanda ya yenda ya ilo. Ya kele kangalanga ye primo ama mosi. E mwana nsoso kumbwani Bayao. José Bayao. O tukwenda mokini muna nzila mu Kikongo tukwenda mokini. Wau Kikongo kikwiza automaticamente. O tukwiza Lingala tuzeye vova. E Putu tuzeye vova. Kifalansa.